Itariki 16 z'uku kwezi kwa gatandatu mu 2025 ishure ryitwa Nyakinama Military Academy ni ishure riri mu gihugu cy'u Rwanda riherereye mu karere ka Musanze, akarere kamwe mu burere butanu bugize intara y'amajyaruguru canke y'uburaruko mu kirundi cyumvikana. Kuri uwo munsi w'itariki 16 iri shure ryabereyeko ibirori bidasanzwe byo gutanga impamyabushobozi canke impapuro z'umutsindo ku banyeshure basanzwe bahiga bo mu bihugu bitandukanye vyo muri Afrika. Aha twovugamwo abanyeshure b'u Rwanda, Kenya, Ethiopia, Burkina Faso, Gambia, Centrafrica, Botswana, Eswatini n'ibindi. Muri ibi birori vyo gutanga impapuro z'imitsindo, ibi birori vyitabiriwe n'abayobozi batandukanye bo muri iki gihugu. Aha twovuga nk'umushikiranganje wa mbere Edouard Ngirente yari yateye iteka bino birori, ariko kandi hari n'abandi banyacubahiro benshi. Aha twovuga nk'umugaba w'ingabo z'u Rwanda ariwe Generali Mubaraka Muganga, umuyobozi wa polisi y'u Rwanda Namuhoranye, ministre w'umutekano Vincent Biruta, ministre de la Défense Juvenal Maziramunda, umuyobozi mukuru w'urwego rw'iperereza Havugiyaremye n'abandi bayobozi batandukanye bari bitavye ibi birori, kiretse umwe wenyene yari yitezwe ku rwego rukomeye, ariko ibirori biratangura birinda bihera atahonyoje ikirenge. Uyu ni umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame. None uyu mugabo yoba arihe mu vy'ukuri? Inkuru zimwe zivuga ko agwaye kandi cyane, none ku vy'ukuri vyoba ari vyo? Ndagwaye ikaze muri iki kiganiro aho ugiye kubana nanje Abel Wiringimana. Nk'ibisanzwe kora subscribe kugira ngo utange intererano yawe kuri iki kiganiro, uzoze uraba n'uwa mbere mu kubona inkuru nk'izi. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame kutaboneka mu birori vyari bitegekanijwe ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu muri 2025 vyateje uruhagarara, cyane ko hari hagize imisi haca ibihuha ku mbuga nkoranyambaga canke imbuga ngurukana bumenyi zivuga ko umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame agwaye cyane, abandi ahubwo bakaja kure bakandika ko ashobora kuba yanitavye Imana, ariko ibi nta shingiro bifise kuko nta kivyemeza. Ukutaboneka kwa Perezida rero Paul Kagame muri ibi birori kwakwiragije ibihuha ku mbuga ngurukana bumenyi ko uyu mu Perezida ashobora kuba agwariye mu bitaro bimwe mu bitaro bikomeye vyo mu Budagi. Ibi birori vyatanguye gutegekanywa itariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu muri 2025. Mu kunguruza rero ibi birori bavyungururije ku itariki 16, ariko ibinyamakuru bimwe bikandika bivuga ko bavyunguruje kubera ko Paul Kagame atari kuhaboneka kuri iyo tariki ya 11. Ariko nubwo bavyungururije ku itariki 16 vyarangiye bibaye, ariko kandi n'uyu munsi muri ibi birori ntawigeze amubona. I Kigali mu mugwa mukuru w'ubutunzi ukongera ukaba na politike w'iki gihugu cy'u Rwanda hari agacerere. Konte ya Twitter ya Perezida Paul Kagame yahora ikunda kuba updated canke igakunda gupostingwa ko ibintu n'ibindi kuva ku igerekezo rya gatatu, ni ukuvuga ngo itariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu nta kintu kirayipostingwa ko. Ariko nubwo biri uko nta tangazo rya Perezida canke rya guverinema y'u Rwanda ririgera ryemeza canke ngo rihakane ibi bihuha bivugwa ku mbuga ngurukana bumenyi. Son Excellence Paul Kagame, umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, atwaye iki gihugu cy'u Rwanda kuva mu mwaka wa 2000. N'ubu tuvuga iki kiganiro usanzwe uzi neza yuko ariwe aramutswa iki gihugu, ahubwo no mu mwaka uheze w'2024 bamutoreye gutwara iyindi manda y'imyaka 7, aho bamutoye ku rugero rw'amajwi 99 arenga. None uku kubura k'umu Perezida vyo bivuze iki? None mbega hoho hamwe vyoshika akaba atakibasha gutwara canke ikibazo kikaba akaba atakibarizwa mu mwuka w'abazima, nubwo tutabimwipfurije, iki gihugu kibanye cy'u Rwanda cyo hita gitwagwa nande? Mwibwirizwa shingiro ry'u Rwanda ingingo y'105 ivuga ko igihe umukuru w'igihugu atakiboneka canke atagishoboye gutwara, iyi ngingo ivuga ko umushikiranganje wa mbere ariwe afata amabanga y'umukuru w'igihugu vy'agateganyo. Ibi rero bivuga ko mu gihe Perezida Paul Kagame atoba agishoboye gutwara canke ngo abe atakiri mu mwuka w'abazima, umushikiranganje wa mbere Edouard niwe yohita amusubirira. Ariko kandi abasesenguzi b'ivya politike bavuga ko Paul Kagame ashobora kuba atanarwaye, ahubwo ashobora kuba yibereye mu gihugu cy'Ubudagi byonyene.
kugira ngo abe yigumiyeyo mu ntumbero yo gukwepa gusinya amasezerano ategekanijwe hagati y'igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe n'igihugu cy'u Rwanda. Ngo impamvu rero bakeka ko ashobora kuba yibereye mu Budage ariko kandi akaba ameze neza ngo nuko hamwe leta ya Kigali yosinya aya masezerano byo bimeze nko gutsindwa muri iyi ntambara y'akarere imaze iminsi itari mike. Igihugu cy'u Rwanda cyakunze kumvikana kenshi cyagirizwa ko gishigikira umuhari wa M23 usanzwe utumvikana n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kino gihugu cy'u Rwanda cyarafatiwe ibihano n'ibihugu rutura kugera aho Son Excellence Paul Kagame yabwiye abanyarwanda ati banyarwandakazi murabe mwicunge mumenye gutubika umukanda. Bimwe mu Giswahili bita kufunga mkanda. Kufunga mkanda mnajua? Unafunga mkanda ni ukwitegura, ni nko kwitegura inzara kugira ngo ipatare wambaye itagwa hasi kubera ko washonje. Hampande y'intambara y'amasasi iri hakurya ya Rubavu, ku rundi ruhande Perezida Paul Kagame hari iyindi ntambara ari kugwana ariko abantu benshi batabona. Abasesanguzi bavuga ko ari intambara ya diplomasi, aho bivugwa ko Tshisekedi yahuruje ibihugu byose rutura kugira ngo vyanke igihugu cy'u Rwanda harimwo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Itariki 29 ukwezi kwa kane ni mu 2025 uyu mwaka nyene i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hasinwe amasezerano yateye ubwoba ubutegetsi bwa Kigali. Ati none ivyo bintu vyagenze gute? Umva, Washington na Kinshasa ico gihe basinye amasezerano yo gufashanya. Ni amasezerano arimo imiliyaridi zirenga 500 z'amadolari y'abanyamerika. Basinye aho masezerano ngo azomare imyaka 15. Muri aya masezerano ashingiye ku guteza imbere igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kubaka amabarabara, ibitaro, amashure n'ibindi bikorwa vy'iterambere kuri kino gihugu cyazingamitswe n'intambara cyane cyane mu gace k'ubuseruko. Muri aya masezerano kandi harimwo no kugarukana umutekano muri kino gihugu. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zemeye ko zigiye kuzana umutekano usesuye muri iki gihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ku rundi ruhande rero hari abavuga ko u Rwanda rutigeze rwishimira aya masezerano ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hamwe na Amerika, kuko ngo bivugwa ko burya umutekano muke uri mu buseruko bwa Kongo ngo utuma u Rwanda ruvyungukiramwo. Aha ni nyuma yuko amaraporo atandukanye ya ONU atunga urutoki kino gihugu cy'u Rwanda ko cyagiye kironka amabuye y'agaciro avuye muri Kongo ariko akaza mu nzira zinyuranije n'amategeko kuva mu mwaka w'1994. None ku vy'ukuri Kagame yobagwaye canke n'umukino wa politike? Mu gihe rero atamakuru yizewe aratangwa n'ubuyobozi canke ngo hagire ubutangaza icyo cyose bwaba mu buyobozi bwa Kigali canke ibindi binyamakuru vyizewe, nta numwe ashobora kwemeza ko agwaye canke ari muzima. Mu gihe rero turindireye itangazo rya leta y'u Rwanda, ni vyiza gukomeza kwitonda no kwirinda gutangaza ibihuha, kuko koba ari gutangaza amakuru adafise ishingiro. Reka tuzohure mu yindi video. Je twari kumwe na Abel Wiringimana nk'ibisanzwe. Kora subscribe. Imana iguha umugisha.